Mes bien-aimés. Więc za niedługo, może za jakiś czas będziemy mieć wesele. Bientôt, dans un certain temps, peut-être on aura une fête de mariage. My jako Kościół lubimy się bawić, Nous, en tant qu'Église, on aime s'amuser. lubimy spędzać ze sobą czas, Nous aimons passer du temps tous ale ensemble. przede wszystkim lubimy spędzać, kochamy czas spędzać z Bogiem. Et avant tout, nous adorons passer du temps avec Dieu. Dzieci są na górze, Les enfants sont déjà en haut. a więc my zostaliśmy, aby przyjąć to, co Bóg dla nas przygotował. Amen. Donc nous sommes restés afin de recevoir ce que Dieu il a préparé pour nous. I Bóg dla Amen. nas przygotował kolejną część cyklu Współczesny Kościół. Et donc Dieu nous a préparé la continuité du cycle l'Église contemporaine. I chciałbym wam powiedzieć, jak on powstał, bo jeszcze wam tego nie powiedziałam. J'aimerais vous raconter comment l'Église a été créée parce que je ne voulais pas encore raconter. Ten cykl Ah, kazań. ce Oui. cycle de prédication, A comment, więc comment il a été kiedy créé. głosimy, kiedy modlimy się i prosimy Boga, aby prowadził naszą społeczność, Donc quand on prie et quand on prêche et qu'on demande à Dieu afin qu'il guide notre communauté, i jakiś czas temu, gdzieś około pół roku temu, et il y a plus ou moins 6 mois, Bóg mi pokazał taki obraz. Dieu m'a montré une image. Obraz, że Kościół w ruchu. Une église, donc l'image c'était une église qui bouge, Kościół, który przemieszcza się, une église qui se déplace, ale Kościół, który przemieszcza się w troszkę w inny sposób. mais une église qui se déplace d'une manière un peu W différente. taki sposób, że kiedy się przemieszcza, to zgarnia ze sobą wiele ludzi. D'une manière que quand il se déplace, il prend des gens avec. I kiedy dostałem to zapytałem się, o co chodzi. Et quand j'ai reçu cette image, j'ai demandé, mais il s'agit de quoi? Bóg powiedział, to jest Kościół, współczesny Kościół, który chcę widzieć. Dieu m'a dit, c'est l'église contemporaine que je veux voir. Ale on nigdy nie będzie w takim miejscu, jeśli nie powróci do fundamentu, do pierwszego Kościoła. Mais il sera jamais à cet endroit s'il retourne pas à la fondation de l'église. On nigdy nie będzie taki, kiedy nie stanie się kopią. Il ne va pas jamais être ainsi s'il devient pas la copie. A więc powinniśmy wrócić do źródła. Donc nous devons retourner à la source. I kiedy będziemy wracać do źródła, Et quand nous allons retourner dans to à la staniemy się source, praktycznym kościołem, nous allons devenir une église który pratique będzie szedł do przodu qui va aller de i l'avant który będzie zbierać ludzi. et qui va ramasser des gens. Tych, którzy nigdy nie słyszeli o Bogu i którzy potrzebują o Nim usłyszeć. Ceux qui n'ont jamais entendu parler de Dieu et qui ont besoin d'entendre parler Tych, de którzy lui. dzisiaj są przekreśleni przez społeczeństwo i czują się sami. Ceux qui sont rayés par la société et qui se sentent Chcę wam seuls. powiedzieć, że Kościół jest odpowiedzią. J'aimerais vous dire que l'Église est la Jest réponse. miejscem, jest grupą, rodziną Bożą, Et l'endroit est un groupe, est la famille divine, w których sercach powinno być miejsce dla takich ludzi. où dans les cœurs de ces gens-là devrait avoir de Bo la place my pour ces kiedyś gens-là. sami byliśmy z drugiej strony. Parce qu'un jour, nous aussi, on était de l'autre Byliśmy ze côté. strony, gdzie nie znaliśmy Nous, Boga. on était du côté où on ne connaissait pas Dieu. Ze strony, gdzie Bóg był dla nas tak bardzo daleki. Może o Nim się uczyliśmy w szkole, ale nie żyliśmy z Nim na co dzień. De l'autre côté où Dieu était très éloigné de nous. Peut-être on en a entendu parler à l'école, mais on ne vivait pas avec lui quotidiennement. Od wielu lat modlimy się jako Kościół o zmianę miejsca. Depuis des années, plusieurs années, on prie pour un changement d'endroit. I chcę wam powiedzieć, że te czasy już powoli nadchodzą. Et j'aimerais vous dire que ce temps arrive tout doucement. Za niedługi czas Dans un temps, będziemy w Très naszym court. nowym miejscu, nous allons être dans notre nouvel endroit, w większym miejscu. un endroit plus grand. I to nie chodzi o miejsce. Et il ne s'agit pas de l'endroit. Chodzi o to, że Bóg wypełnia swoje słowo. Il s'agit que Dieu accomplit sa parole. Że Bóg sprawi, że Kościół stanie się w ruchu. Que Dieu va faire en sorte que l'Église va être dans le mouvement. I Bóg poszerza granice Kościoła. Et Dieu déplace les frontières de l'Église. Granice w liczbie osób, jak i granice w duchowym wymiarze. Donc la frontière dans la quantité de personnes et aussi la frontière dans la dimension spirituelle. A więc dlaczego w współczesnym Kościele? Pourquoi dans l'Église contemporaine? Będziemy głosić, chcemy głosić o Kościele takim, jakim Bóg chce, żeby on był. Nous allons prêcher aujourd'hui, on va parler de l'Église comme Dieu veut qu'elle soit. I kiedy zaczęliśmy ten cykl, Et donc quand nous i avons dzisiaj commencé ce jesteśmy przy cycle, trzeciej części, et aujourd'hui nous sommes dans la partie 3, widzieliśmy ten pierwszy Kościół, nous avons vu cette première Église, to co tam się działo, ce qui se passait dedans, to czym on się charakteryzował. les caractéristiques de cette Église. Modliliśmy się, żeby Bóg właśnie wprowadził nas w ten wymiar. Nous avons prié pour que Dieu nous ramène dans cette dimension. Tydzień temu mówiliśmy o celu i o poświęceniu. La semaine passée, nous avons parlé du but et de la I consécration. wielu z
nas dzisiaj, wielu z nas stało na tym miejscu. Et beaucoup d'entre nous étaient ici à cet endroit. Kiedy było wywołanie, wielu z was wstało. Ja również stałem. Quand il y a eu l'appel, il y en a beaucoup qui se sont levés. Moi aussi, je me suis levée. Na zawołanie chcę, Panie, chcę wejść i poświęcić swoje życie. L'appel, Seigneur, je veux rentrer et je veux consacrer ma vie. Mam nadzieję, że ten tydzień był inny w waszym życiu. J'espère que cette semaine était différente dans votre vie. Że mogliście jeszcze bardziej przybliżyć się do Boga. Que vous avez pu encore plus vous rapprocher à Dieu. Ale chcę wam powiedzieć, że nie byłoby nas dzisiaj na tym miejscu, Mais j'aimerais vous dire qu'on n'aurait pas été ici à cet endroit żeby nie determinacja kilku osób, s'il n'y avait pas eu la détermination de quelques personnes. osób, dla których Bóg położył pewien cel, szalony cel w ich w głowie, aby w Brukseli powstał Kościół. Des personnes que Dieu a mis un but dans leur cœur afin qu'il y ait une église qui soit créée à Bruxelles. Osób, które zapłaciły bardzo wiele swojego życia dla tego Kościoła. Des personnes qui ont payé beaucoup de leur vie pour cette église. A więc dzisiaj jesteśmy takim owocem pracy wielu ludzi. Aujourd'hui, nous sommes le fruit du travail de beaucoup de personnes. Tych, którzy się nawrócili na samym początku. Ceux qui se sont convertis tout Tych, au którzy début. otworzyli swoje domy, aby się spotykać i studiować Biblię. Ceux qui ont ouvert leur maison afin de se rencontrer et d'étudier la Tych Bible. osób, które dzisiaj są pośród nas, tych pierwszych pionierów. Les personnes qui sont parmi nous, les pionniers. Takim jak Iwonka, moja mama, Comme Ivona, comme ma maman, jak Ania. comme Ania. Coś, co się zaczęło wiele lat temu. Quelque chose qui a commencé il y a beaucoup d'années. A my dzisiaj możemy być beneficjentami tej pracy, ciężkiej pracy. Et aujourd'hui, nous pouvons être les bénéficiaires de ce travail, un travail Ale très chciałbym dur. wam powiedzieć, że zanim oni zrobili swoją pracę, to jest ktoś, kto przyszedł na ten świat. J'aimerais vous dire qu'avant que eux ils effectuent leur travail, il y a quelqu'un qui Jest to est Jezus venu, Chrystus. qui est venu dans ce monde, c'est Jésus-Christ. Jezus Chrystus przyszedł, Jésus-Christ est venu aby pojednać ze sobą wszystko. afin de mettre dans l'unité tout, Na niebie i na ziemi. sur le ciel et sur la terre, Dzięki wprowadzeniu pokoju za ceną krwi przelanej, afin en ramenant la paix avec le prix du sang qui a coulé. a więc na krzyżu przelał swoją krew Donc il a fait couler son sang sur la croix za moje grzechy, pour mes péchés, za twoje grzechy. pour tes péchés. Na krzyżu przelał, Sur la croix, il a fait couler, abyśmy my mogli dzisiaj afin que nous puissions stać w aujourd'hui jedności être debout dans i dalej l'unité kontynuować królestwo i budowanie Królestwa Bożego w naszych otoczeniach. et continuer le royaume et continuer à construire le royaume de Dieu dans notre entourage. Podążanie za Jezusem. Donc marcher avec Jésus. Chcę wam powiedzieć, że to nie jest proste. J'aimerais vous dire que c'est pas quelque chose de facile. Wielu ludzi myśli, że to jest tak bardzo proste. Beaucoup de personnes pensent que c'est vraiment facile. I chcę wam powiedzieć, że wielu ludzi podążało za Jezusem. Et j'aimerais vous dire qu'il y a beaucoup de personnes qui marchaient derrière Jésus. I dzisiaj wielu ludzi wokół nas również w jakiś sposób podąża za Jezusem. Et aujourd'hui, beaucoup de personnes autour de nous aussi, ils marchent derrière Jésus Możemy d'une certaine powiedzieć, manière. że tak jak tutaj jesteśmy, podążamy za Jezusem. On pourrait dire que comme nous sommes ici, nous marchons avec Jésus. I Jezus jest przed nami, On jest na pierwszym miejscu w naszym życiu. Et Jésus est devant nous, il est à la première place dans notre vie. Ale żeby móc wzrastać w Bogu, Mais afin de pouvoir grandir en Dieu, powinniśmy się w całkowitości Mu poświęcić. on devrait complètement se consacrer à lui. Nie będziemy w stanie wzrastać, On sera incapable de grandir kiedy nie poświęcimy się dla Boga. si on ne se consacre pas à Dieu. Nie będziemy w stanie dostrzegać wielkich Bożych rzeczy w naszym życiu, On ne sera pas capable d'expérimenter des grandes choses divines jeśli dans nie notre będziemy vie, w stanie zrezygnować z naszego komfortu si on n'est pas capable de dire non à notre confort na rzecz woli Bożej w naszym życiu. pour la chose de la volonté de Dieu dans notre vie. A więc kolejny temat, jaki dzisiaj mamy, to jest wzrost Kościoła. Le thème qu'on a aujourd'hui, c'est Wzrost l'Église Kościoła. qui grandit. A więc Bożym pragnieniem jest, aby Kościół wzrastał. Donc, la volonté de Dieu est que l'Église grandit. A więc Kościół wzrastał, a więc ty i ja, Donc, l'Église grandit, toi et moi. a więc eklezja, Donc, l'Ecclésia. zbiór ludzi, Donc, un regroupement de personnes. abyśmy mogli wzrastać. Bożym pragnieniem jest, abyś ty i ja, żeśmy mogli wzrastać w Bożej obecności. Donc, la volonté de Dieu est qu'on puisse grandir. Que toi et moi, on puisse grandir dans la présence de Dieu. A więc jeszcze raz powtórzę, aby móc wzrastać w Bogu, powinniśmy poświęcić się dla Niego. Pour pouvoir grandir en Dieu, on doit pouvoir se consacrer à lui.
A więc jaką cenę jestem w stanie dzisiaj podnieść? Quel prix je suis capable de payer I dzisiaj w aujourd'hui? kilku punktach będziemy mówić o tym. Et aujourd'hui, dans quelques points, nous allons parler de Jest cela. taki tekst, który nam pokazuje, który jest napisany w Ewangelii Łukasza w 14 rozdziale. Il y a un texte qui nous montre, qui est écrit dans l'évangile de Luc, dans le 14 rozdział od Chapitre- 25 do 35 wersetu. A więc pytanie jest, jaką cenę jestem w stanie ponieść? Donc la question est quel prix je suis capable de payer? I czytamy w tym tekście tak. Gdy szły za nim wielkie tłumy, odwrócił się i skierował do nich te słowa. Jeśli ktoś przychodzi do mnie, a nie ceni mnie bardziej niż swego ojca i matkę, żonę i dzieci, braci i siostry, a także bardziej niż swoją duszę, nie może być moim uczniem. Des grandes foules faisaient route avec Jésus. Il se retourna et leur dit, si quelqu'un vient à moi et s'il ne hait pas son père, sa mère, sa femme, ses enfants, ses frères et ses sœurs, et même sa propre vie, il ne peut être mon disciple. A więc szły za nim wielkie tłumy. Donc il y a eu des grandes foules qui marchaient derrière Jésus. Chcemy powiedzieć, że za Jezusem chodziły tłumy. Qui aurait dit que derrière Jésus, il y a des grandes foules qui Chcę wam marchaient? powiedzieć, że za Jezusem. Moi, j'aimerais vous dire que derrière Jésus, Za Jezusem podążały wielkie tłumy ludzi. il y a des grandes foules qui marchaient Dlatego, derrière że tam, Jésus. gdzie był Jezus, tam się działy zawsze wielkie rzeczy. Parce que là où il y avait Jésus, il y avait toujours des grandes choses qui se passaient. I dzisiaj jest takie pytanie, jaką cenę jesteś w stanie ponieść? Et aujourd'hui, il y a une question. Quel prix tu es capable de payer I tak jak aujourd'hui? Jezus odwrócił się do tych ludzi i powiedział, Comme Jésus s'est retourné envers ces gens et il a dit, jeśli cenisz bardziej swoją matkę, ojca, żonę, dzieci, braci, siostry, si ton propre père, ta propre mère, tes frères et sœurs ont plus d'importance que bardziej moi, niż swoją duszę. plus que ton âme, Wiecie, co to znaczy bardziej niż swoją duszę? vous savez ce que ça veut dire plus que son âme, Swoje pożądliwości, ses envies, swoje emocje, ses to, émotions, gdzie jestem pociągany. là où je suis attiré. Wiele razy może to być też grzech, Beaucoup de fois, ça peut être aussi le péché, który nas ciągnie. le péché qui nous attire. A więc jeśli kochasz bardziej, Donc si tu aimes plus, nie możesz być moim uczniem. tu ne peux pas être mon disciple. Jeśli chcemy zobaczyć wzrost w naszym własnym życiu, to musimy umiłować z całej naszej siły Boga. Si on veut voir grandir en Dieu de toute notre force, donc on doit aimer Dieu de toute notre force. A więc poświęcić się dla Boga. Donc se consacrer totalement à Jezus Dieu. widział wielu ludzi, którzy przychodzili do Niego rano, później wieczorem odchodzili, już więcej nigdy ich nie widział. Jésus, il a vu beaucoup de gens qui venaient à lui le matin et le soir, il ne les voyait plus. My również kiedyś tak przychodziliśmy do Boga. Nous aussi, avant, on venait de cette Przychodziliśmy, manière à Dieu. odchodziliśmy, On venait et on repartait, ale tak naprawdę nigdy nie uchwyciliśmy się Jego. mais en vérité, nous ne nous sommes jamais accrochés à lui. Droga za Bogiem jest piękna, droga za Bogiem jest trudna, ale jednocześnie piękna. Donc le chemin qui mène vers Dieu est dur, mais en même temps magnifique. Jest pięknie chodzić z Bogiem. C'est magnifique de marcher avec A Dieu. wiecie, co się dzieje? Et vous savez ce qui se Że passe? często jak człowiek zaczyna iść za Jezusem, Souvent, quand une personne commence à marcher derrière Jésus, to nagle przychodzą ataki. il y a des attaques qui A więc surgissent. ludzie, którzy nigdy do nas się nie odzywali, rodzina, nagle sobie o nas przypominają. Des gens qui nous parlaient jamais, la famille ou quoi, tout d'un coup, ils se rappellent de nous, A więc, że popełniliśmy jakiś błąd, że zboczyliśmy, gdzieś w coś się przekręciliśmy. qu'on a fait une faute, qu'on a pris une mauvaise A więc direction. często też powtarzam, aby nie przyprowadzać ludzi do kościoła, ale żeby przyprowadzić ludzi do Jezusa. Et souvent, je répète, ne pas ramener les gens à l'église, mais ramener les gens à Jésus. Bo kiedy człowiek przyjdzie do Jezusa i zostanie zmieniony przez Chrystusa, to Bóg mu pokaże, gdzie jest jego miejsce. Parce que si une personne vient à Christ et il sera changé par lui, Dieu va lui montrer où est sa place. A więc droga za Bogiem jest trudna. Donc le chemin qui mène vers Dieu est dur. Idę za Bogiem wiele lat. Je marche avec Dieu Chcę wam powiedzieć, że depuis to nie jest plusieurs années. proste. J'aimerais vous dire que c'est pas simple. Wiele razy trzeba się zmagać, Souvent, il y a des combats, walczyć z samym sobą, combattre avec soi-même jak i również wspierać tych, którzy są wokół. et aussi encourager ceux qui sont autour. Ale jest piękna, dlatego że Bóg jest zawsze obok. Mais elle est magnifique parce que Dieu est toujours à côté. Jest zawsze obok nas, żeby nas wesprzeć w momentach, kiedy jest nam trudno. Il est toujours à côté de nous afin de nous encourager dans les moments où nous avons dur. A więc nie difficile. musimy się udawać do jakiegoś specjalnego miejsca, aby znaleźć Boga, Donc nous ne devons pas nous rendre dans un endroit spécial afin de trouver Dieu, dlatego że Bóg mieszka
nas, car Dieu habite bo en nous, zaprosiliśmy Ducha Świętego do naszego życia. car on a invité le Saint-Esprit dans notre I vie. dlatego też droga z Nim jest piękna, C'est pour ça que le chemin avec lui est aussi magnifique, bo Bóg czuwa nad wszystkim i prowadzi. car Dieu veille sur tout et il dirige. Żeby podążać za Jezusem, trzeba obliczyć dobrze koszta. Aussi pour marcher avec Dieu, il faut calculer les frais. Polacy są bardzo mocni w tym. Les Polonais sont très forts My dedans. lubimy liczyć. Nous aimons compter, A więc calculer. liczymy. Nous calculons. Jezus do nas dzisiaj mówi tak: jeśli chcesz za mną pójść, to oblicz dobrze koszta. Donc aujourd'hui, Jésus nous dit ceci. Si tu veux marcher avec moi, alors calcule bien les frais. Zobaczcie, tutaj już nasza mała siostra już przygotowuje. Regardez là, ici notre petite sœur, elle le prépare. A więc także niech modli się, niech błogosławi. Amen. Qu'elle prie et qu'elle bénit. Amen. A więc to jest to, że oblicz koszta, kiedy chcesz iść za Jezusem. Et donc c'est ça, calcule les frais quand tu veux marcher derrière Jésus. I powiedział tak Jezus: Et Jésus a dit cela. Kto idzie za mną, a nie dźwiga swego krzyża, nie może być moim uczniem. Celui qui marche derrière moi et qui ne porte pas sa croix ne peut pas être mon disciple. A następnie mówi tak: Et ensuite il dit cela. bo kto z was, zabierając się do budowy wieży, Mais qui d'entre vous nie zasiada najpierw i nie oblicza kosztów, czy wystarczy mu na niej wykończenie? Qui d'entre vous qui va construire la tour ne s'assit pas et ne calcule pas les frais pour voir s'il aura assez pour construire. I nikt nie pragnie, aby się okazało, że w założeniu fundamentów zabrakło pieniędzy na dalsze prace. Et personne désire que en installant les fondations, il manque des frais pour continuer le travail. Nikt też nie chce być wyśmiany Et personne veut qu'on rigole de przez lui. ludzi mówiących: ten człowiek zaczął budowę, lecz nie był w stanie dokończyć. Et personne veut qu'on se moque de quelqu'un. Ah, cette personne a commencé la construction, mais il n'a pas pu la A więc terminer. Jezus Chrystus dzisiaj mówi do nas: jeśli chcesz pójść za mną, oblicz dobrze koszta. Et Jésus Christ aujourd'hui dit, si tu veux marcher derrière moi, calcule bien les frais. I ja spotkałem się z takimi sytuacjami, Et donc moi j'ai rencontré ce genre de situation, gdzie ludzie zaczynali iść za Bogiem, des situations où les gens ont commencé à marcher derrière gdzie Dieu, byli bardzo gorący na początku. qu'ils étaient très bouillants tout au début. I wiecie, i z zewnątrz Et vous savez, de l'extérieur, było wszystko perfekt. tout était parfait. Ale byli zawsze na świeczniku. Ludzie ich obserwowali. Et ils étaient toujours, les gens les observaient toujours. W momencie, kiedy popełnili jeden błąd, Au moment où ils ont commis une seule faute, jeden mały błąd, une seule petite faute, to od razu wszyscy wypomnieli i powiedzieli: zobacz, et donc les gens, ils ont dit, regarde, on wcale się nie różni od nas. il n'est pas différent de nous. A więc po co iść za Bogiem? Alors pourquoi marcher derrière Dieu? Pójście za Jezusem Donc marcher avec Jésus, to nie jest tylko oddanie Mu swojego życia i przyjście na nabożeństwo do kościoła. Z kościołem. c'est pas seulement de lui donner sa vie et venir le dimanche aller au Czy culte, przyjąć też chrzest. ou prendre juste le baptême. A więc przyjmę chrzest, Donc je vais prendre le oddam baptême, swoje życie Jezusowi, je vais donner ma vie à już wszystko Jésus zrobiłem. et j'ai tout fait. Nie. Non. Pójście za Jezusem to jest do końca naszego życia. Marcher avec Jésus, c'est jusque la fin de notre vie. To jest sprawdzanie swojego serca każdego dnia. Boże, czy jest coś, co się Tobie nie podoba? C'est vérifier son cœur chaque jour. Seigneur, est-ce qu'il y a quelque chose qui te Czy déplaît? jest coś, co chciałbyś wykorzenić z mojego życia i co powoduje, że jesteś zatrzymany w moim życiu? Est-ce qu'il y a quelque chose que tu veux déraciner de ma vie et qui provoque que je m'arrête dans ma vie? Mało z ludzi zaczyna budowę, Peu de personnes commencent la construction dobuduje do połowy, mówi: okej, wystarczy, już jest fajnie. et qui construit à moitié, qui dit ah c'est bon, ça suffit, c'est cool. Przeważnie jest tak, że kiedy ktoś zaczyna, Souvent, quand quelqu'un commence, to liczy koszta, aby dokończyć, il calcule les frais afin de pouvoir terminer la aby móc construction, wejść i zamieszkać w danym domu. afin de pouvoir rentrer et habiter dans la maison. Ale często jest tak, Mais souvent, il arrive ceci, że są rzeczy nieobliczone. qu'il y a des choses qui ne sont pas calculées. Coś, co nie weszło w kosztorys. Il y a quelque chose qui n'est pas rentré dans les frais. I teraz chciałbym troszkę o tym mówić. Et j'aimerais parler un peu de ceci. Często my wyceniamy, Donc, souvent, nous donnons les frais, ale nie jesteśmy w stanie wszystkiego przewidzieć. mais nous ne sommes pas capables de tout prévoir. Papier wszystko przyjmie. Le papier va tout recevoir, On wszystko zaakceptuje, il va tout accepter, ale rzeczywistość nie zawsze. mais la réalité, pas toujours. I tak samo jest naszym podążaniem za Bogiem. Et c'est la même chose dans notre marche avec Dieu. Że kiedy czytamy, tak wszystko to się wydaje proste. Quand on lit, tout semble facile. Podążać za Jezusem, podążam za Jezusem. Marcher avec Jésus.
Ale okazuje się, że kiedy za nim podążamy, przychodzi moment oczyszczania naszego życia. Mais il s'avère quand on marche avec lui, il y a un moment où il vient, le moment de la purification de notre vie. A więc dzisiaj chcę Ci powiedzieć, że jeśli naprawdę chcesz iść za Bogiem, Et aujourd'hui, j'aimerais te dire, si tu veux vraiment marcher avec Dieu, to oblicz koszta, calcule tes frais, aby ludzie z Ciebie się nie śmiali. afin que les gens ne se moquent pas de toi, Że zaczniesz iść i za kilka lat już Ciebie nie będzie. que tu vas commencer à marcher avec lui et dans quelques années, tu seras plus. Wytrwałość jest błogosławieństwem. La persévérance est une bénédiction. Przez wytrwałość ludzi, którzy zakładali Kościół, Par la persévérance des personnes qui ont créé my l'Église, dzisiaj możemy dalej kontynuować. nous aujourd'hui, on peut continuer. Oblicz siły na zamiary. Oblicz siły Calcule tes forces na to, co pour możesz ce que tu veux wykonać. faire plus tard. A więc Jezus mówi w kolejnym tekście tak dalej. Od 31 czytamy tak. Albo który król, wyruszając na wojnę z drugim królem, nie siądzie najpierw i nie naradzi się, czy będzie w stanie 10 000 zmierzyć się z tym, który w 20 000 wyrusza przeciwko niemu. Ou quel roi, s'il va faire la guerre à un autre roi, ne s'assied pas d'abord pour examiner s'il peut, avec 10 000 hommes, marcher à la rencontre de celui qui vient l'attaquer avec 20 000 hommes. Jeśli zaś nie, to gdy tamten jeszcze jest daleko, wysyła poselstwo i zapytuje o warunki pokoju. S'il ne le peut, tandis que cet autre roi est encore loin, il lui envoie une ambassade pour demander la paix. A więc wyobraźcie sobie sytuację. Donc imaginez-vous la situation. Idziecie za królem królów, za Jezusem Chrystusem. Vous marchez derrière le roi des rois, Jésus-Christ. Za Jezusem, który uzdrawia, który uwalnia. Vous marchez avec Jésus qui guérit, qui Jesteście libère. podekscytowani, że możecie za nim iść. Vous êtes surexcité que vous pouvez marcher I avec. nagle Jezus się odwraca i mówi, oblicz dobrze koszta. Et d'un coup, Jésus se retourne et il te dit, calcule bien les frais. Zastanów się, czy jesteś gotowy za mną pójść. Réfléchis si tu es prêt pour marcher avec Zastanów moi. się, czy jesteś w stanie zapłacić tą wielką cenę. Réfléchis si tu es capable de payer cet énorme prix. I ludzie stoją, o. Et les gens, ils sont là. Oh. I dzisiaj Jezus tak samo do nas mówi. Et aujourd'hui, Jésus nous parle de la même Czy manière. Kościół jest w stanie ponieść dzisiaj cenę? Est-ce que l'Église est capable de payer aujourd'hui le Czy prix? Kościół chce dzisiaj ponieść cenę? Est-ce que l'Église aujourd'hui a envie de Czy payer le Kościół jest w prix? stanie Est-ce que l'Église est capable? zapłacić cenę swojego czasu, swojego życia na rzecz tego, który jeszcze nie zna Boga? Est-ce que l'Église aujourd'hui est capable de payer le prix de son temps, de sa vie pour celui qui ne connaît pas encore Dieu? Bo kiedy ty poświęcisz swój czas dla tego, który nie zna Boga, Parce que toi, quand tu vas sacrifier ton temps pour celui qui ne connaît pas to Dieu, chcę ci powiedzieć, że zaczniesz wzrastać w Bożej obecności j'aimerais te dire que tu vas commencer à grandir dans la présence de Dieu. i ci, którzy są wokół ciebie, również będą Et wzrastać. ceux qui sont autour de toi vont aussi grandir. I o takim wzroście dzisiaj Bóg chce, aby w taki wzrost był w Kościele. Et ce genre de grandeur que Dieu veut qu'elle soit A à więc ja nie l'Église. wzrastam, żeby być wyższym od brata czy od siostry, Donc moi, je grandis pas pour être plus haut que mon frère ale ou ma wzrastam, sœur, żeby go pociągnąć ze sobą. mais je grandis afin de le prendre avec A więc moi. poznaję bardziej Boga, Donc je connais encore plus Dieu. poddaję Mu całkowicie swoje życie, aby je kierował Je soumets totalement ma vie afin qu'il le dirige, i aby moje życie było zachęceniem dla tych, którzy są wokół mnie, aby pójść za Jezusem. afin que ma vie soit un encouragement pour ceux qui puissent marcher derrière Ale jak Jésus. ludzie będą zachęceni iść za Jezusem, kiedy w Twoim życiu nic się nie dzieje? Mais comment les gens vont être encouragés pour marcher derrière Jésus si dans ta vie il n'y a rien qui se Jak w passe? Twoim życiu będą ludzie zachęceni przez Twoje życie, że mówisz dla nich, żeby przyjść na modlitwę, a Cię nie ma na modlitwie? Comment les gens vont être encouragés par ta vie si tu leur dis viens à la prière, mais toi-même tu viens pas à la Jak ludzie prière? będą zachęceni do tego, aby oddawać swoje życie dla Jezusa, kiedy Twój Jezus będzie tylko Jezusem z kartki, a nie z tego, że Ty z Nim żyjesz? Comment les gens vont être encouragés pour donner leur vie à Jésus si ton Jésus est juste un Jésus sur papier et tu vis Możesz pas mieć avec? Jezusa, którego znasz z kartki, Tu peux avoir un Jésus que tu connais sur une feuille, opowiadać o Bogu, parler de Dieu, opowiadać historie Boże, parler des histoires ale divines. Bóg chce, żebyś Ty mówił z Boga, Mais Dieu, il veut que tu parles de Dieu, żebyś mówił z Boga, natchniony przez Boga. que tu sois tu parles par l'inspiration Nie de tylko Dieu. opowiadać o Bogu, Pas seulement parler ale de Dieu, mówić z Boga. mais parler de Dieu. Jak to jest możliwe? Comment c'est possible? To jest możliwe tylko wtedy, kiedy się poświęcamy Bogu. C'est possible juste au moment quand on se consacre à Dieu.
A więc jako Kościół my chcemy poświęcać się. Donc, en tant qu'Église, on veut se consacrer. Są też tacy ludzie, którzy zaczynają iść za Bogiem i przestają. Il y a aussi des gens qui commencent à marcher avec Dieu et puis ils arrêtent. I o tym czytamy. Et on lit à Tak propos de więc cela. każdy, 33, tak więc każdy z was, który się nie wyrzeknie wszystkiego, co ma, nie może być moim uczniem. Dobrą rzeczą jest sól. Jeśli jednak sól zwietrzeje, czym ją przyprawić? Nie nadaje się ani do ziemi, ani do nawozu. Precz ją wyrzucają. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ainsi donc, quiconque d'entre vous ne renonce pas à tout ce qu'il possède ne peut être mon disciple. Le sel est une bonne chose, mais si le sel perd sa saveur, avec quoi l'assaisonnera-t-on? Il n'est bon ni pour la terre, ni pour le fumier. On le jette dehors. Que celui qui a des oreilles pour entendre, entende. A więc widzimy tutaj ludzi, którzy zaczynają iść za Bogiem i Bóg mówi, jesteście solą tej ziemi. Donc ici, on voit des gens qui commencent à marcher avec Jésus. Alors Dieu leur dit, vous êtes le Znamy sel ten de cette tekst. terre. Et nous connaissons ce texte. Jesteśmy solą tej ziemi. Jest powiedział, jesteś solą tej ziemi. Jésus, il a dit, tu es le sel de cette I terre. powtarza się ta sól po raz kolejny w słowie. Et donc ce sel revient encore une fois dans la parole. I ta sól znaczy ludzi, którzy zaczynają iść za Bogiem. Et il s'agit des personnes qui marchent avec Dieu. Wypalają się, Ils s'éteignent, odchodzą od Boga. ils s'éloignent de I Dieu. porównanie jest takie, do czego się nadaje taka sól? Do wyrzucenia. Alors ici la comparaison, à quoi bon d'avoir ce genre de sel? I chcę wam Il powiedzieć, est bon pour jeter dehors. chcę Et wam j'aimerais vous powiedzieć, dire, że w moim życiu wiele razy były takie sytuacje, gdzie już wszystko się wypaliło. j'aimerais vous dire que dans ma vie, il y a eu plusieurs fois des situations où tout s'est éteint. Sytuacje, gdzie nawet nie chciało mi się przychodzić na nabożeństwa. Des situations où j'avais même plus envie de venir au culte. W tygodniu nie chciałam nawet słyszeć o Bogu, Dans la semaine, je voulais même plus je ne voulais plus entendre parler de bo Dieu były takie obciążenia. parce qu'il y avait un tel fardeau. I to nie był problem obciążeń, to był problem moich wyborów. C'était pas le souci des fardeaux, c'était le souci de mes choix. Źle wybierałem. Je choisissais I mal. to powodowało, że coraz dalej byłem od Boga. Et à cause de ça, j'étais de plus en plus éloignée de Dieu. Chcę ci powiedzieć, że kiedy źle wybieramy, J'aimerais te dire que quand on choisit mal, kiedy wybieramy to, co się nie podoba Bogu, kiedy odsuwamy się od Niego, wybieramy grzech, quand on choisit ce qui déplaît à Dieu, qu'on s'éloigne de lui et qu'on choisit le péché, to wiecie, zaczynamy być zgaszani od wewnątrz. vous savez, notre esprit commence à s'éteindre de A więc l'intérieur. nie chce się nam przyjść na społeczność, nie chce nam się mieć relacji z bratem, siostrą, nie chce nam się przyjść na modlitwę. On veut pas venir dans la communauté, on veut pas avoir de relation avec nos frères et sœurs, on veut pas venir à la prière. Ktoś kiedyś powiedział taką rzecz, Il y a quelqu'un qui a dit un jour une certaine chose. że kiedy nie przyjdziesz raz na modlitwę, to jeszcze okej. Si tu viens pas une fois à la réunion de la prière, Ale za alors trzecim ok. razem Mais la troisième fois, ludzie dochodzą do wniosku, przecież to nie ma sensu. la troisième fois, les gens ils constatent que ça n'a plus de sens. Chcę ci powiedzieć, że modlitwa jest bardzo ważna. J'aimerais te dire que la prière est très importante. Obecność Ducha Świętego. La présence du I Saint-Esprit. to Duch Święty pobudza nas. Et c'est le Saint-Esprit qui nous éveille. I często nasze ciało będzie przeciwko Duchowi. Et souvent notre chair sera Nasze ciało będzie mówić, contre nie chce mi się. l'esprit. Notre chair dira, je veux pas y aller. Nie chce mi się iść. J'ai pas envie d'y Nie aller. chce mi się iść na spotkanie. J'ai pas envie d'aller à la réunion. Ale Duch będzie pragnął. Mais l'Esprit va A ile razy désirer. tak było, że kiedy nam się tak bardzo nie chciało i przyszliśmy, to później wróciliśmy do domu i mówiliśmy, wow, dobrze, że poszedłem. Combien de fois il s'est avéré quand on voulait pas, mais on est venu. Ensuite, on est retourné à la maison. On s'est dit, waouh, c'est bien que j'ai été. Ja tak wiele razy miałem. Moi, ça m'est arrivé plein de Że w fois. momencie, kiedy mi się naprawdę nie chciało, Dans les moments où je voulais vraiment pas, to najbardziej Bóg się dotyka mojego serca. alors c'est là que Dieu touchait le plus mon I cœur. pamiętam kiedyś taką sytuację. Je me rappelle d'une certaine Jeszcze byłem u situation. mamy J'étais encore chez ma mère. i mama powiedziała tak, póki nie masz 18 lat, chodzisz ze mną. Tant que tu n'as pas 18 ans, tu vas avec A moi. więc pokornie schylałem głowę Donc humblement, je baissais ma tête. i szedłem z mamą na nabożeństwo. Moja siostra to po prostu zawsze krzyczała, nie szła, Andrzej tak samo, ja chodziłem, nie wiem. Et donc, Sprzedałem ich, wiem, to sprzedałem ich. No. et donc, je baissais ma tête et j'allais toujours avec elle
à l'église, ma sœur ou mon frère, eux, ils n'avaient pas envie d'y Było aller, tak, ils y że mieli allaient pas. zawsze mega wymówki i mama ich zostawiała. Ils avaient toujours des prétextes et maman les laissait toujours. A ja szedłem, no. Et moi, j'allais. I pamiętam raz poszliśmy Et je me rappelle une i fois, on tak est mi się parti, bardzo nie chciało być. et j'avais tellement pas envie d'y aller. Wiedziałem, że będę musiał tłumaczyć. Je savais que je devais traduire. Wiedziałem, że będę musiał rozłożyć słuchawki. Je savais que je devais mettre I tak sobie les myślałem, co écouteurs. tam znów będę po prostu, co ja tam znów, co Bóg mi da, tak? Je me suis dit, qu'est-ce que Dieu va me donner? Miałem jakiś plan na pewno, Et żeby zostać w domu, może pograć, może w FIFA pograć. J'avais certainement un plan pour rester à la maison, peut-être jouer à FIFA. Ale to było w Praise Center C'était à Praise Center. i przyjechał tam taki pastor. Et il y a un certain pasteur qui est venu Przyjechał là-bas. ze Stanów. Il est venu des États-Unis. Nigdy go nie widzieliśmy On l'a jamais vu. i chcę wam powiedzieć, że tamtego dnia Et j'aimerais vous dire que ce jour-là, się skończyło nabożeństwo le culte était terminé. i w pewnym momencie stała polska grupa wokół niego, Et à un certain moment, il y avait le groupe polonais tout autour de lui. a ja taki zrezygnowany gdzieś tam z tyłu, już bliżej drzwi. Et moi, j'étais vraiment démotivé, tout près de la I porte. on tak sięgnął i mówi, chłopcze, chodź tutaj do mnie. Et il m'a regardé, il a dit, garçon, viens ici chez Ja moi. tak się odwróciłem, ja? Je me suis retourné, j'ai dit, moi. Tak, tak, ty. Il m'a dit, oui, oui, toi. Pamiętam, podszedłem do niego Je me suis rapproché de i on cet homme uwolnił de Dieu. słowo prorocze. Et il a libéré la parole Chcę wam powiedzieć, że to prophétique. słowo się wypełniło. Et j'aimerais vous dire que cette parole prophétique s'est Często jest accomplie. tak, że kiedy Bóg ma jakiś plan dla naszego życia, albo coś dobrego dla naszego życia, Et souvent, quand Dieu a un plan pour notre vie ou quelque chose de to bon pour nasze notre ciało vie, będzie mówiło nie, notre chair va dire non. zostań w domu. Reste à la maison. I dzisiaj wiem, Et aujourd'hui, je że w sais momencie, kiedy mi się bardzo nie chce, que dans les moments où j'ai vraiment pas envie, to na pewno Bóg ma coś dla mnie dobrego, więc idę. donc dans les moments où j'ai vraiment pas envie de venir, alors c'est que Dieu a quelque chose de bon pour moi, alors I j'y wiele vais. razy to się sprawdza w moim życiu. Et souvent, ça s'avère Że vrai w dans ma momencie, kiedy vie. mi się nie chce, zmuszam się, mówię, muszę pójść. Que dans les moments où j'ai pas envie, je me force, je me dis, je dois y aller. I przychodzi błogosławieństwo. Et il y a la bénédiction qui vient. A więc tak jest, kiedy podążamy za Jezusem. C'est ainsi quand on marche avec Jésus. Czasami jest tak, że jesteśmy zapaleni i wszystko idzie tak z łatwością, Parfois, il arrive qu'on est bouillant et tout vient avec a czasami jest facilité. tak bardzo trudno, Et parfois, c'est vraiment très że difficile. wszystko pod górkę. Tout vraiment très dur. Ale musimy wiedzieć jedną rzecz, że kiedy jest górka, zawsze będzie później z górki. Nous devons savoir une chose, que quand il y a une montagne, quand il y a une montée, après il y a la descente. A więc jest ten wysiłek, trud, Donc il y a la difficulté de faire effectuer une a montée. następnie jest z górki lżej. Ensuite, quand on descend, c'est plus facile de descendre de la Aby descente. móc wzrastać w Bogu, Afin de pouvoir grandir en Dieu, trzeba mu całkowicie się poświęcić. il faut se consacrer pleinement à lui. A więc Kościół powinien całkowicie się poświęcić. Donc l'Église doit se consacrer à lui Chcę ci powiedzieć, totalement. bracie, siostro, nie licz kosztów. J'aimerais te dire, frères et sœurs, ne calcule pas les frais. Nie licz kosztów, kiedy chcesz iść za Jezusem, Ne calcule pas les frais quand tu veux marcher avec Jésus. bo to będzie źle wychodzić. Parce que ça ne servira à rien. Nie liczmy kosztów. Ne calculons pas les frais. Apostołowie nie liczyli kosztów. Les apôtres ne calculaient pas les frais. Dzisiaj właśnie Tomasz czytał historię, piękną historię z dziejów apostolskich. Donc aujourd'hui, Thomas, il a lu une très belle histoire des actes des apôtres. Apostoła Pawła, który był prześladowcą Donc l'apôtre Paul, qui était un persécuteur i który pewnego dnia zobaczył Jezusa. et qui un certain jour a vu Jésus. I wiecie, co Et zrobił? vous savez ce qu'il a fait? Pokutował za swoje grzechy. Il s'est repenti de ses péchés. Wiecie, co to znaczy pokutować za swoje grzechy? Est-ce que vous savez ce que ça veut dire de se repentir de ses péchés? Odwrócić się od swoich grzechów. C'est détourner de ses péchés. To nie jest ciągłe przepraszanie, C'est pas demander pardon ale to continuellement. jest podjęcie decyzji. Panie Boże, ja chcę się odwrócić od tego grzechu. C'est prendre une décision et dire Seigneur, je veux me détourner de ce péché. Ja nie chcę żyć w tym grzechu, Je ne veux pas vivre dans ce bo czuję, péché. że ten grzech mnie trzyma. Car je sens que ce péché me tient. I wiecie, kiedy on pokutował i kiedy oddał ten grzech i Vous savez- przeprosił Boga za swój grzech, Vous savez, quand il s'est repenti et qu'il a demandé pardon pour son péché, to A wtedy Dieu? uwolniło się namaszczenie nad jego życiem, Bóg mógł go używać. donc il y a l'onction qui a été libérée sur sa vie et Dieu pouvait Tak jak l'utiliser. czytaliśmy, słyszeliśmy. Comme nous avons lu et nous avons Modlił vu. się o ludzi, ludzie byli uzdrawiani. Il priait pour les gens et les gens étaient guéris. Myślę, że dzisiejszym wielką przeszkodą też jest, może być w naszym życiu Je pense qu'aujourd'hui, la grande barrière qui peut être dans notre vie, współczesnego Kościoła to jest to, że Kościół żyje w kompromisach,
modli się i nie widzi rezultatów. Donc la barrière qui peut être dans l'Église contemporaine aujourd'hui, c'est que l'Église, elle vit dans le compromis, elle prie, elle ne voit pas de A więc résultat. grzech, który jest ciągle tłumaczony. Donc le péché qui est tout le temps justifié. I zadam dzisiaj takie pytanie. Et je vais poser aujourd'hui une question. Wiem, że to będzie trudne pytanie. Je Ja sais que- sobie zadaję się dla siebie. Je sais que ça va être une question difficile, je me la pose en premier lieu à moi-même. Kochasz Boga? Tu aimes Dieu? Czy kochasz Boga? Est-ce que tu aimes Dieu? Każdy niech sobie odpowie. Que chacun se réponde. I myślę, że wielu z nas powiedział, tak, kocham Boga. Je pense que beaucoup d'entre nous vont dire oui, j'aime Dieu, Ja bardzo kocham Jezusa. j'aime beaucoup Jésus. I dzisiaj, czy kochasz naprawdę Jezusa? Est-ce qu'aujourd'hui tu aimes vraiment Jésus? Tak, kocham naprawdę Jezusa. Oui, j'aime vraiment Jésus. A więc jeśli Go tak bardzo mocno kochasz, Donc si tu l'aimes tellement, czy jesteś w stanie zrezygnować dla Niego ze swojego grzechu? est-ce que tu es capable d'abandonner pour lui ton péché? Czy naprawdę Go kochasz? Est-ce que tu l'aimes vraiment? A więc jeśli Go naprawdę kochasz, to udowodnij to. Donc si tu l'aimes vraiment, prouve-le. Odrzuć grzech. Abandonne le péché. I Duch Święty Ci pokazuje, co to jest. Et le Saint-Esprit te montre ce que c'est. Często z zewnątrz ludzie mówią coś takiego, Souvent de l'extérieur, les gens disent quelque chose d'ainsi. ale jakby Bóg był na mnie zły za to, co ja robię, to przecież by mi tak nie błogosławił. Si Dieu, il était vraiment fâché pour ce que je fais, il me bénirait pas ainsi. To bym nie miał tego, czy Żaden- domu, czy pracy, czy jakieś zapomogi. J'aurais pas ceci ou cela, ou une maison, ou un travail, ou des aides. Chcę wam powiedzieć, że to nie jest błogosławieństwo. J'aimerais vous dire que c'est pas la bénédiction. Błogosławieństwo jest, kiedy człowiek może uchwycić się wolności w Jezusie Chrystusie La bénédiction est quand l'être humain peut saisir la liberté en Jésus-Christ i stać się wolnym od grzechu, et devenir libre du péché, niezależnie jaki on jest. peu importe lequel il est. To jest prawdziwe Ça, błogosławieństwo. c'est la vraie bénédiction. Często przykładamy materialne rzeczy i mówimy, że to jest takie wielkie błogosławieństwo. Souvent, nous prenons les choses matérielles et on dit, ah, c'est une telle To, co bénédiction. mają powiedzieć ludzie, którzy nie znają Boga Alors, qu'est-ce que doivent dire les gens qui ne connaissent pas Dieu i którzy dzisiaj są bardzo bogaci? et qui sont très riches aujourd'hui? A więc czym jest błogosławieństwo? Donc, qu'est-ce que c'est la bénédiction? Jakim błogosławieństwem chcesz dzisiaj chodzić? Dans quelle bénédiction aujourd'hui, avec quelle bénédiction aujourd'hui tu veux marcher? Błogosławieństwo Boże La bénédiction divine, to znaczy, że Bóg jest obecny. ça veut dire que Dieu est présent. Jego osoba jest we mnie. Sa personne est en moi. On mnie prowadzi. Il me dirige, On mnie kieruje. il me guide. To jest Boże błogosławieństwo. Ça, c'est la bénédiction de Dieu. To, że mam grzech, Parce que j'ai że un péché, grzeszę w jakiś sposób, różne, nie będę wymieniać. que je pêche de différentes manières, je vais pas les To, że citer, mogę uchwycić się dzisiaj Chrystusa, que je peux aujourd'hui saisir Christ, uchwycić się Jego za rękę i otrzymać wolność. l'attraper par la main et recevoir la liberté. To jest błogosławieństwo. Ça, c'est la bénédiction. I chcę wam powiedzieć, że Kościół, współczesny Kościół powinien właśnie stać w takim miejscu, J'aimerais vous dire que l'Église contemporaine devrait se tenir justement à ce genre d'endroit, w miejscu chwycenia się z Jezusa Chrystusa, dans l'endroit où ils se saisissent de Jésus-Christ, w miejscu, gdzie pokutuje, odwraca się od swojego grzechu. à l'endroit où il se répand, où il se détourne de son péché. A więc zadam pytanie. Donc je vais vous poser une question. Kościele, czy kochasz Jezusa? Église, est-ce que tu aimes Jésus? Przyjacielu, czy kochasz Boga? Mon ami, est-ce que tu aimes Dieu? Czy chciałbyś doświadczyć Boga w swoim życiu? Est-ce que tu voudrais expérimenter Dieu dans ta vie? Jeśli chcesz doświadczyć Boga, Si tu veux to expérimenter chcę Dieu, Ci dać dzisiaj poradę. j'aimerais te donner aujourd'hui un conseil. Podejmij decyzję odwrócenia się od swojego grzechu. Prends la décision de te détourner de ton péché. I nie patrz na brata, na siostrę, na przyjaciela, na sąsiada, Ne regarde pas ton frère, ta sœur, un Na żonę, frère, na żonę, na męża, ton mari, ale un niech każdy voisin, spojrzy na samego siebie, mais que chacun se regarde na lui-même, swoje własne życie, na sur swoje sa propre serce. vie, sur son cœur. Czy jest coś, Est-ce qu'il y a quelque chose? czy jest coś, co się Tobie nie podoba, Panie? Est-ce qu'il y a quelque chose qui te déplaît, Seigneur? Wierzę w to, że kiedy szczerze podchodzimy do Niego, to na pewno pokaże. Je crois en ça que quand on vient à lui sincèrement, il va nous le montrer. A więc ten Paweł Donc ce Paul, napisał taką rzecz. il a écrit une chose. Jestem ukrzyżowany Je suis crucifié. razem z Chrystusem. Je suis crucifié avec Christ. A więc ten prześladowca Paweł Donc ce persécuteur Paul,
doszedł do miejsca, Il est arrivé à l'endroit gdzie zrozumiał, où il a compris, jestem ukrzyżowany razem z Chrystusem. je suis crucifié avec Jésus. Żyję już nie ja, C'est plus moi qui vis, ale żyje we mnie Chrystus. mais c'est Christ qui vit en moi. Żyję już nie ja, C'est plus moi qui vis, ale żyje we mnie Chrystus. mais c'est Christ qui vit Chcę en Ci moi. powiedzieć, że Chrystus chce żyć w Tobie. J'aimerais te dire que Christ veut vivre en toi. I chcę, abyś ustał w takim miejscu, jak ustał Paweł i powiedział, zostałem ukrzyżowany wraz z Chrystusem. Et j'aimerais te dire qu'il veut que tu te mettes à l'endroit où il y a, comme Paul, Już nie où tu żyję, seras crucifié avec Christ. już nie żyję ja, C'est plus moi qui vis, ale żyje we mnie Chrystus. mais c'est Christ qui vit en moi. Teraz żyję w ciele, Maintenant, je vis dans un corps, lecz żyję wierząc Synowi, mais je vis en croyant dans le Fils, Bożemu Synowi, le Fils de Dieu który mnie pokochał qui m'a aimé i który wydał samego siebie za mnie. et qui s'est donné lui-même pour moi. A więc jestem w miejscu, gdzie już nie lekceważę Bożej łaski. Et je suis à l'endroit où je méprise pas la grâce divine. Chcę Ci powiedzieć, nie lekceważ Bożej łaski, póki jest dzisiaj. J'aimerais te dire, ne méprise pas la grâce divine Nie tant que czekaj c'est do encore jutra. aujourd'hui. N'attends pas demain. Nie czekaj za tydzień. N'attends pas dans une semaine. Nie lekceważ Bożej łaski. Ne méprise pas la grâce divine. Apostoł Paweł L'apôtre Paul, zrozumiał, czym jest Boża łaska. il a compris c'est quoi la grâce divine. I chcę wam powiedzieć, że kiedy zaczął służbę z Bogiem, J'aimerais vous dire que quand il a commencé le ministère avec Dieu, to mówił, jestem apostołem powołanym przez Boga. il disait je suis l'apôtre appelé par Dieu. Kiedy był troszkę dalej w swojej służbie, Quand il était un peu plus loin dans son to ministère, powiedział, jestem ostatni z tych apostołów. il a dit je suis le dernier de ses apôtres. A kiedy był rok przed swoją śmiercią, Et une année avant sa mort, ten potężny mąż Boży un puissant homme de Dieu, wyznał coś takiego. il a confessé Jestem quelque chose pierwszy z ainsi. grzeszników, Je suis le premier des pécheurs, a więc z apostoła do pierwszego grzesznika. donc de l'apôtre au premier pécheur. I to jest życie z Bogiem. Et c'est ça la vie avec Dieu. Życie z Bogiem nie pokazuje nam, że nie jesteśmy lepsi, La vie avec Dieu ne démontre pas qu'on est meilleur, bo często my się porównujemy do ludzi. parce que souvent nous nous comparons avec les autres. I kiedyś takie było kazanie, porównaj się do Boga. Il y avait eu ce genre de prédication, compare-toi à Dieu. I kochani, dochodzimy do końca. Mais bien aimés, nous arrivons Do końca naszego kazania. à la fin de notre prédication. I wierzę, że Bóg ma dzisiaj dla ciebie dobre rzeczy. Je crois que Dieu a des bonnes choses aujourd'hui pour toi. Bóg chce, abyś nie lekceważył łaski. Dieu veut que tu méprises pas la grâce, I abyś mógł dzisiaj wyznać, że już nie żyję ja. que tu puisses aujourd'hui A może confesser. dzisiaj nie C'est jesteś plus w moi stanie qui tego vis. wyznać. Peut-être aujourd'hui tu n'es pas capable de le Nie confesser. jesteś w stanie tego wyznać, bo wiesz, że nie jest w porządku. Tu n'es pas capable de le confesser parce que tu sais qu'il y a des choses qui ne sont pas en règle. Ale jako Kościół chcemy się modlić, Mais en tant qu'Église, on veut prier żebyś ustał pewnego dnia que tu puisses être debout un certain i jour powiedział przed Kościołem, et que tu puisses dire devant l'Église, już nie żyję ja, c'est plus moi qui vis, ale żyje we mnie mais Jezus, c'est Jésus qui vit en moi. bo moje życie stało całkowicie ukrzyżowane wraz z Nim na krzyżu. Car ma vie a été complètement crucifiée avec lui à la croix. Czy pragniemy tego? Est-ce que nous Czy désirons pragniemy cela? tego, by Jezus żył w naszym życiu? Est-ce que nous désirons pour que Jésus vive dans notre vie? Ja pragnę tego. Moi, je le Pragnę, désire. żeby to Jezus był na pierwszym miejscu. Je désire que ce soit Jésus qui soit à la première place. Wiecie, co to znaczy, że tam, gdzie pójdę, Vous savez ce que ça veut dire? Que là-bas où że je nie vais ja aller, pierwszy wchodzę, c'est pas moi le premier ale qui rentre, Chrystus pierwszy wchodzi. c'est Christ qui rentre en Że tam, premier. gdzie są drzwi Que zamknięte, là-bas où il y a des portes fermées, Chrystus mi je otwiera. le Christ Tam gdzie, les ouvre. tam, gdzie jest bieda, tam, gdzie jest trud, tam, gdzie jest płacz, Là-bas où il y a la pauvreté, où il y a la difficulté, où il y a les pleurs, to nie ja zachodzę, żeby pomóc, c'est pas moi qui arrive pour ale aider, Chrystus pierwszy tam wchodzi, mais le Christ arrive là-bas en który premier, wyciąga swoją rękę qui donne sa main i on wyciąga i wyciąga tych ludzi. et il prend ces gens. Już nie żyję ja, C'est plus moi qui ale vis, żyje we mnie c'est Chrystus. Christ qui vit en moi. Kościele Polskie Ewangeliczne w Belgii. Église évangélique en Belgique, Niech to będzie widoczne w waszym życiu. que ça soit voyant dans votre vie. Jeśli kochasz naprawdę Jezusa, Si tu aimes vraiment Jésus, zostaw swoje grzechy. laisse tes péchés, Wyjdź z tego miejsca inny, jak wszedłeś. sors de cet endroit différent que tu es rentré. Zostaw je dzisiaj tutaj.
Laisse-les ici aujourd'hui. Zostaw swoją słabość tutaj. Laisse ta faiblesse ici aujourd'hui. Zaufaj Bogu. Fais confiance à Bóg Dieu. ma dla ciebie siłę. Dieu a une force pour toi. Nie myśl teraz, że ja nie mogę tego zrobić. Ne pense pas aujourd'hui, moi je ne peux pas le Nie dam faire. rady tego zrobić. Je n'arriverai pas à Chcę le ci powiedzieć, że faire. dasz rady. J'aimerais te dire que Bo tu Duch auras la Święty jest force. obecny. Parce que le Saint-Esprit est présent. Bo tak jak śpiewaliśmy, Comme nous avons chanté, znaki cuda działy się. il y avait les signes de miracles qui Tam, gdzie Ty, Duchu arrivaient. Święty, przyszedłeś. Là-bas où le Saint-Esprit Tam, est gdzie jest venu. Duch Święty, tam są znaki i cuda. Là où il y a le Saint-Esprit, il y a les signes et les miracles. Ale Duch Święty nie zrobi nic na siłę. Mais le Saint-Esprit ne va rien faire On par nie force. przyjdzie, nie wyrwie tego z Twojego serca. Il va pas venir arracher ça On de nie ton będzie cœur. Ciebie szarpać, Il va pas te secouer, ale On chce Cię zachęcić. mais il veut t'encourager. Zrób krok wiary. Fais le pas de foi. Poddaj to dla Niego. Soumets cela à lui. Wyznaj swój grzech. Confesse ton péché. Wyznaj swój grzech Confesse ton péché przed Bogiem, devant Dieu. a Bóg Cię uwolni. Et Dieu va te I to nie libérer. ja mówię. Et c'est pas Ale moi to qui va mówi dire, Słowo Boże. c'est pas moi qui le dis, c'est la parole de Dieu qui le Choruje dit. kto między wami? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui est malade parmi vous? Że chorujesz duchowo, masz ciężar. Peut-être tu es malade, donc spirituellement tu as un poids. Chcesz, a nie dasz rady. Tu veux, mais tu n'y arrives Chciałbyś pas. pójść za Bogiem, a nie dasz Tu rady. veux marcher avec Dieu, mais Chciałbyś tu być n'y arrives pas. lepszym mężem, a nie dajesz Tu veux rady. être un meilleur époux, mais tu n'y arrives pas. Twoja dusza jest chora. Ton âme est malade. Ciało jest silne, Le corps, il est fort, ale dusza mais ton âme. potrzebuje uzdrowienia. Mais ton âme a besoin de la guérison. I odpowiedzią na to uzdrowienie jest Jezus. Et la réponse pour cette guérison est Jésus. Więc proszę też grupę. Spędzimy krótki czas na modlitwę. J'invite le groupe de louanges. Nous allons passer un court temps dans la prière. Chcemy wzrastać. Je veux grandir. Kochani, chcemy wzrastać. Mes bien-aimés, je veux grandir. Nie chcę być w tym samym miejscu. Je ne veux pas être dans à la même place. I to jest decyzja. Et c'est une décision. Czy chcesz zostać w tym samym miejscu, w jakim jesteś? Est-ce que tu veux rester à la même place dans laquelle tu es? Czy chcesz zostać w tym samym miejscu duchowym za rok, za 2? Est-ce que tu veux rester dans le même endroit spirituel dans 1 an, dans 2 ans? Czy może nie chcesz? Jesteś zmęczony. Peut-être tu veux pas, tu es fatigué. A może o tym nigdy nie myślałeś, bo jest tak dobrze. Ou peut-être tu as jamais réfléchi parce que ça te convient comme ça. W Bogu jest nasza wolność. Dans Dieu, nous avons notre W liberté. Bogu jest nasza wolność. En Dieu, nous avons la liberté. A więc dzisiaj, kochany Ojcze, Donc aujourd'hui, mon Père bien-aimé, dziękujemy Tobie za Twoją obecność. nous te remercions pour ta présence. Dziękujemy Tobie, Panie, że Ty mówisz do nas. Nous te remercions, Seigneur, car tu nous parles. Dziękujemy, że Ty jesteś naszym Ojcem, który jest w niebie. Nous te remercions, car tu es notre Père qui est aux I cieux. tak jak śpiewaliśmy, Et comme nous avons chanté, przyjdź królestwo Twe. que ton royaume vienne, Przyjdź królestwo Twe. que ton royaume vienne. Czy moglibyśmy zaśpiewać tą pieśń? Nasz Pouvons-nous Ojcze, Pouvons-nous chanter encore ce chant, notre Père? nasz Ojcze, który jest w niebie. Notre Père qui est aux cieux. On jest w niebie i dzisiaj patrzy na nasze życie. Il est au ciel et il regarde notre vie. On patrzy dzisiaj na mnie i patrzy na Ciebie. Il me regarde moi aujourd'hui et il te regarde toi. I On wie, z czym my dzisiaj przyszliśmy. Et il sait avec quoi nous sommes venus On aujourd'hui. wie, z czym się zmagam ja, z czym się zmagasz Ty. Il sait avec quoi tu combats toi, avec quoi je combats moi. I dzisiaj Et aujourd'hui, chciałem Cię zachęcić, j'aimerais t'encourager żebyś nie wyszedł z tego miejsca bez oddania tego, z czym tu przyszedłeś. que tu ne sors pas de cet endroit en laissant ce avec quoi tu es venu. Wiecie, często są takie grzechy widoczne. Vous savez, il y a souvent des péchés qu'on voit, Coś, co jest widoczne, bo jest to zewnętrzne. quelque chose qui est voyant parce que c'est extérieur. Ale chcę Ci powiedzieć, że Bóg patrzy na Twoje serce. Mais j'aimerais te dire que Dieu regarde à ton cœur. I dzisiaj Et aujourd'hui, Duch Święty mi pokazuje, le Saint-Esprit że me na tym montre miejscu są osoby, que à cette place ici, il y a des personnes które chodzą z osądem. qui marchent avec le jugement, Które chodzą z osądem. qui marchent avec le Jest to jugement. wcale niewidoczne, C'est pas voyant, ale osądem w swoim sercu. mais le jugement dans leur cœur. I myślą, że są lepsze, Et, lepsi. et ils pensent qu'ils sont meilleurs. Ja jestem lepszy. Moi, je suis meilleur. Ja robię to lepiej. Moi, je fais ça mieux. Jest coś takiego jak wyższość, pycha. Il y a quelque chose
comme la grandeur, l'orgueil. Bóg dzisiaj chce złamać pychę. Aujourd'hui, Dieu veut casser l'orgueil. Bóg dzisiaj chce złamać pychę. Aujourd'hui, Dieu veut briser l'orgueil. Chce wykorzenić pychę z twojego życia. Il veut déraciner l'orgueil de ta vie. Pozwól Mu. Laisse-le. Halleluja. Halleluja. Nasz Ojcze. Nasz Ojcze niebieski, Nasz Ojcze niebieski. święć się imię Twoje, Panie. Twe, Tak modlimy się, Panie Boże. Twe Twe królestwo, Panie, niech przyjdzie dzisiaj. Niech przyjdzie dzisiaj Twe królestwo. Que ton royaume vienne aujourd'hui. Niech Twoja wola, Panie, spełni się. Que ta volonté s'accomplisse, Seigneur. Twe królestwo, Panie. Ton royaume, Seigneur. Kochani, teraz podczas tej pieśni Durant ce chant, chciałbym nas zachęcić, j'aimerais nous encourager aby właśnie wyznać swój grzech, afin de confesser ses péchés, abyśmy mogli wyznać. afin que nous puissions confesser. Nikt nie patrzy na Ciebie, Personne ne te regarde, nikt nie jest obok Ciebie, personne n'est à côté de toi. ale dzisiaj Ty i ja stoimy przed Bogiem. Mais aujourd'hui, toi et moi, nous Chcę Cię tenons devant zachęcić, Dieu. wyznaj swój grzech, J'aimerais t'encourager. Confesse ton péché. wyznaj swój grzech. Confesse ton péché. Nie garść łaską. Ne méprise pas la grâce. Amen.